lamchoko han hai ano channel lo jotono no norok bo jotono kaham tong na hanai tai an video hunai norok busuk jora entertainment abo kisa comment khai sadi inka norok ani channel lo talung to ke subscribe khai di tang inka sangchini borok ngai norok kisa cha chubadi ano bahai no changha ke no kujuga truk truk kaon hanai ang khakle angka tini ke belai khna tong thokjak tangi tong thokjak gangke waishap no bolong ni wak bahan rok ma che ko he bawa hai thong marok abo saimia ko norok no phunungnai wak bolong bahan bo hai kabon bagi belek no exciting ja khawo to mane je abo wak bahan bazar phal mane phali tongmani nugui paitu khangka no dugano toni tongka dugano tongtu tunyo khep naiman sama tongjo tangin ke waisho no wak bolong bahan nugya ko agi Tripura ko kisa maja ka haben no obagi ang thak ba tung pai maja ko belai khno smell lok moto mu jong chanan chung to norok bo je chajak rok ka sai man kana ga abun bagai norok no abo kisa sa share khaye na nei ang tini phakya ga ta kisa ko ongka an logi kisa lumui tongo saksuri rok belai khno bi tamdani aba bokorok sajago kisa luma hairong yakung yak rok chak ko boni chawo kabon bagai hari tini ang cooking ma khajinai wak bolong bahan hayaka sang chin kokborok style abake songui nong jai phunugone tongri logiwo ang tabu mangso krang nan digi thanai abon norok nuknai ri bake sang abon songnai tam ri songnai sang just simple kan songane rok nai tongdi tini chini wak bolong bahan no tanging ke belai ke angke wak bolong bahan ro mu macha kulang ke chai na nyam jung tong kata bo bahai ke gado norok bo nanyan mu jong nai wak bolong bahan bahai mane bahai to ni me nor jema jane rok to chai mano thogo abon bahai pe no chung tini chini style ke ang an style ke an blogo norok tongdi app song phadi chung taw ready ke chung mangso salamna jai ko wak bolong bahan norok phunungnai ke pios paikya tangrong rok mane khana rong bagita mangso chimcha ka to ya hela ke tangrong jinga waga haching sapando obake chung tini ang hating tu ka ke wak bolong ke belakin tini bahan wak bolong bahan ke belakin special do obong ke belakin special obono krak nai o chaku be krak na man krak ei mangrang nai nyai test abon pore ngia ke dakoro na hanai nai nyai ta krak ngiang ke mano maya bai kragi phari sing kragi nai leno bo kragi da mano nai gina adi nukna wak bolong bahan kubun chawa wak bolong bahan no rokhe bo sino bazane hayo wahan ro khai hin tong ko nai di wak bolong bahan no bupan rok chen kari bupan rok chen no solaya bupan rok bukur bukrak bekerang susutong bekerang try khane yang o chakur bai rai dimano o chakur bai rai me yang kato dawai marane rai manon chombo biya bai Tradisional lebih ke gas tabu krak ba kya mangso tabu na ready klani chongna ne bagai nugui ma khana bahan kachangma wak bahan
phono bo wak bahan bai cholaya wak bolong bahan ba belai kheno kama ke chung ono songnai songrok nong phunugono tongdi logio tang krak bajdrok o mangso no chung jinga bai ke songnai tang jinga bai ke tip test chung buti krikhe bobanyo tas ke buti kom ke songnai chung tao jinge sirigi tongo jinge bai chung tas ke songnai chung jinga no padala padala khranai kobai ke chung datin munai jatta ko jinga no ko mangsoi bakse daranai tabuk chung kale baikya motor botol baikya ke anta ready ngan chongna ni ka ke sunta woro sommo sorok doi dal nai tabuk sutiro baikya jeten baija ini tabu mosla ready mosla ro thogna ni lage meat mosla mangso ni mosla da kokborok kok kita lawan lagi yuk kama pa motong ka kalau itu saya itu langkolan ya grang mani coloring ya leng chuka muy roge dikhlai kya theka belai kino leng o tangi ke diponi bumai chajayo ko ke obo wak bolong bahan chongui chawan nai slamka slamai thapa boxi kya phekya tang ke chung pararo tongnai ba thapa ro no songja ko gas ro ka use khaya on bagai ganti ro belai kino tungflao angke Tripura maicha jagya dugano sabung tongka angke tipin to Twitter o bari tero kaya haben aban bagai lekne sorry rok week tongo aban bagai vibe song tongni sinai mui chongo buka ang peksa thang naigirana nugui makna sungsini mui chongjak jinga baikhe wak bolong bahan belai kino thas ke color tongka tongdi logyo sini tabuk maicha sinai mairo kuritu bajak ko ketaka maicha sinai ke ko socha raja ke bisum tangin ke chapru ke cha de chok ke chanan bo ke muing ke ko ma ka songjak kom tabuk na nai khas ke songjak ko tak sasinai beb song tongbadi logiwa tak majanai ke phone charge nugan ko
thok chu ka ba bil tala tini bagai asung no jotono hot ka